tadi menenggak doang, makan kagak. Udah seminggu gua mancing sini, dia kagak mau makan-makan juga. Bangetan banget dah. Masalah umpan kali ya. Enggak perlu banyak. Orang lagi narik mulu lagi di sono mah. Dan sampai pulang kagak ini. Mancing lah. Nanya lagi ketemu lagi mancing. Ini ya lagi mancing. Ya, mancing sih joran kayak gitu. Jangan marahin, jangan ngina joran gua, wih. Tahu nih bambu apaan? Kagak. Bambu bekas kurung batang. Bener, Bang. Orangnya mati persis hari Jumat. Malamnya gua bongkar, gua bikin palesan. Oh, jadi kalau kita mancing bekas bambu kurung batang, terus hasilnya banyak gitu, Bang? Lah serem. Ya. Lagi emang apa urusannya mancing pakai bekas anuan kurung batang terus dapat mulu gitu. Nah, ayo. Kagak. Iya, dimakan, Bang, dimakan. Siong lewat no. Dia kata tenggakan dia. Siong no. Mampus banget dah. Lu udah dapet belum? Belum. Orang udah pada narik mulu gua doang. Umpannya kali jelek. Umpannya sembarang banget, Bi. Ya. Gua mau nanya, lu kan sering mancing ya? Le, sering nih mancing, Mak. Gabus, Bi. Iya. Kan kalau kita pancingin dia makan kabur mulu kan. Supaya dapat gimana caranya ya? Teger kali, teger. Kan mah kita pindah, kita tinggal cuman ntar kalau diambil orang. Oh iya juga ya. Iya. Tapi lu pernah tahu nggak, lu pernah dapat mancing? Ya kan? Lu pulang mancing nih, lu nih. Hah? Kan lu dapat ikan lu. Ya iya, pulang mancing ya pasti dapat ikan. Kalau kena, gitu ya kan? Iya. Ikan apa yang bisa jadi musuh? Nah, gimana nih kalau lu sering mancing mah? Ikan? Ya, ikan apa asal kita itu, ikan kita itu kita pancing nih? Hah? Ikan apa yang musuh? Ikan pindah agama kali, Bang. Ikan pindah agama, lah salah. Lah ikan apaan? Ikan mujair. Lah emang apa ikan mujair, Bang? Saya muja mah jangan mujair, jangan muja air. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh jadi abang mau main tebak-tebakan? Gue iseng aja dari tadi, gue suntuk banget kagak dapet-dapet. Sekarang saya mau nanya nih. Apa nih? Abang kan namanya tukang mancing juga. Lah bener. Bang, ikan apa, Bang? Yang bego? Ayo udah pikirin. Ikan apa yang bego? Lah iya, masih dia doang bisa. Nggak sekolah kali. Salah. Ikan yang kagak. Ikan apa ya, Wi? Bunyi rada. Ya dah. Ya. Ikan kembung. Nah, ikan kembung. Lah ketahuan kembung main di air. Aja lu. Bang ajan main tebak-tebakan sama saya, Mak. Satu lagi, Wi. Iya. Lu nih pulang nih. Heeh. Ya lu pulang nih. Heeh. Pulang ke rumah. Iya. Lu bawa bangke, Wi. Bawa bangke, bangke. Bawa bangke. Lu bawa bangke nih ke rumah, tapi dilihat sama orang pantes, Wi. Lu bawa bangke apa, Wi? Ah, guder-guder lu. Lah, bangke apa yang pantas kita bawa pulang, Bang? Nah, ayo, tebak. Kucing kali, Bang, kucing. Nah, iya, lebih kata itu piaraan Nabi juga nggak pantas kalau bangke kucing lu bawa-bawa bukan lu kuburin. Iya ya. Lah iya. Anjing kali. Apalagi anjing. Lu ketahuan haram. Lalu bangke apaan? Ikan, lu bawa ikan, lu gede banget tuh mati, lu tengking masih orang kata pantes. Iya juga ya. Iya. Lah coba lah ngomongin, lah segala ngomongin ikan lu mancing kagak dapat-dapat, sebenarnya mancing ikan apaan ini? Gua mah lagi gede aja, gua nggak mancing ikan, di buka buka mancing ikan gua. Ya bukan orang talinya kayak gitu gedenya. Binawak. Apaan? Huh, apa gua tak dekat no? Palanya doang. Binawak? Iya. Palanya doang nyongok begitu, aja nyelam lagi. Lah. Binawak nih. Ini umpannya apaan abang ini? Hah? Umpannya? Gua melihat nih. Lah iya. Tuh. Buset. Donat. Emang? Lu mana dimakan? Emang apaan kudunya? Ya begini aja deh bang ya. Ya. Ntar gue bikinin umpan yang cakep. Ya. Ini bini gue ngajak kondangan dulu nih. Hah. Gue mau pulang dulu deh ya. Jangan sampai ntar nungguin bini lu kondangan dulu. Lu Entaran doang. Oh iya dah. Ya. Jangan sampai kagak nih, gua tungguin. Iya. Tahu ya. Dia tahu aja emang dia kalau bikin umpan kalau lagi lomba emang lumayan sih dia. Sering banget dia namanya prestasi dia dapat, juara dia dapat, asal nimbang paling gede dia. Emang dia bukan main dia kalau mancing. Emang gue percaya dah kalau bikin umpan dia cakep banget dia mah. Kihui banget. Mudah-mudahan aja ya ikannya gedean dikit pulang nih gue bawa. Ayo, ayo. Mana udah mulai kayak begini waktu ya. Si Baher mancing mulu kerjaannya. Ini hari juga gua kerjain dia. Gua kerjain dia. Oh no! Gua pulung-pulung biar dia kagak tahu. Hah, pas banget ada si Agus. Gus, Gus. Sini. Ya bang, apa bang? Ada bang. Lu mau kemana? Saya lagi mau ke danau bang. Mau ke danau? Iya. Pas banget. Baher lagi mancing di sono. Oh baru sono. Iya. Ya udah saya mau ke sono dah. Nah, Ada begini ya. Iya. Tadi dia mesen empan sama gua. Oh, iya. Nih gua pesan sama lu. Ntar bilangin dia. Iya. Nih empan pulung-pulung. Empan pulung-pulung. Bacain bismillah 3 kali. Bacain bismillah 3 kali. Ya. Ya udah saya kasih dia. Nah, udah lu ke sono ya. Ya udah saya ke sono sekarang ya. Ya, sono dah. Iya, bang. Hati-hati lu. Baher ini hari gua kerjain. Ada di sini. Ah, si kancok. Apa? Nih dari Awi. Oh iya, dia tadi mesen sama gua mau bikin empanan. Dia juga pesen bang. Nah, dia bilang ini dipulung-pulung gede, dibacain bismillah 3 kali. Oh gitu. Pulung-pulung makin gede. Iya. Pulung-pulung bang. Iya. Bacain bang. Tuh apa ya Gus? Au. Kayaknya lu ketemu sama Awi di mana? Di kebun bang, lagi beresin celana. Di kebun? Iya. Buset, gua dikerjain sama Awi. Ini dia lagi berak di sono, Gus. Hah? Ini berarti tai. Ah, kalau si Awi kurang ajar banget dah. Ah.